jangankan dia punya harta, selimut saja tak ada. Tho Abu Hurairah. Abu Hurairah nyan, gobnyan po gasien geuh, tapi pangkat geuh menteri sosial. Gobnyan tugaih uroe mita sumbangan. Masa Nabi na mita sumbangan. Keubah hana? Peurintah Allah Taala, "Wa anfiqu ala ma razaqnakum." Tugas gobnyan jak kumpulkan zakat, jak kumpulkan infak. Watée ka lheueh meusapat, neumé neujok bak Rasulullah. Neupuwoe bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, nyoe pat nyang na meurumpok uroe nyoe." Gét neupeugah. Idroe man na gandom di rumoh. Hana peue-peue, ya Rasulullah, na ureueng laén nyang leubeh butuh. Ilôn adak teukeudi peureulée, tapi na ureueng laén nyang brat peureulée. Geubeudôh Abu Hurairah geujak bagi mandum. Hana geucok keudroe meusaboh reukam. Pakon? Beliau lebih kuat daripada orang lain. Yang dibantu siapa? Orang-orang yang masih butuh bantuan. Meunyoe han geubantu, agama gobnyan akan bermasalah. Iman ureueng nyan bermasalah. Nyang geubantu aneuk yatim nyang ban meuninggai yah hai. Nyang geubantu ureueng janda nyang ban meuninggai lakoe. Sabab meunyoe hana geucok lé ureueng nyoe, han tatem bantu lé geutanyoe. Ibeudôh kafé lagée geupeugah lé Allah Taala lam Quran. Allah Taala ka lheueh geubuka rahsia kafé. "Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum yusadduna an sabilillah." Seolah-olah mereka berbuat baik, seolah-olah mereka itu ahli donatur-donatur sosial, para penggiat sosial. Ureueng kafé dimita péng uroe-uroe malam, seubahagian péng nyang imita ipeusapat bacut sapo, dimeucéléng-céléng, imeubuka-buka donasi. Péng nyan akan dibagi-bagi kepada ureueng yang membutuhkan, yang mereka pilihkan orang miskin yang dari Islam. Tujuan mereka adakah untuk membela Islam? Wallah, la, tidak. Demi Allah kon. Ho si imé péng nyan, Allah nyang peutrang dalam Al-Quran, "Yasudduna an sabilillah." Dia ingin menghancurkan agama Allah. Trok, trok lagée nyang ka neupeugah. Maka lé geutanyoe bak lalée tateurimong bantuan, hana tathée ka abéh paké ban saboh nyan. Nyo kan? Teupo péng, hana meutateupo pih duek. Péng nanggroe pulan, péng nanggroe pulen. Memang awaknyan na program sosial. Itanyoe tacok, igop hana tabaca, itanyoe uroe nyoe teulat tabaca. Kita sudah kalah hari ini. Bék lé peutimang bom ngu, sapeue tan na lé. Sapeue hana tapeuna geutanyoe nyang na bak geutanyoe ureueng Islam uroe nyoe paké ngu. Nyang na carông geutanyoe ureueng Islam uroe nyoe teunak gob. Nyang na carông ureueng Islam uroe nyoe peusalah gob. Nyang na carông ureueng Islam uroe nyoe meudahoh bak gob. Uroe jih kafé meudahoh bak geutanyoe. Teukeudi meunyo tapeugah lagée nyoe, ka ipeugah geutanyoe radikal that. Dah hana peue daya teumike geupeugah radikal nyan. Beulanda uroe jih ikheun Teungku Chik di Tiro, radikal teroris. Nyang keujeuet bék tateumike tanyoe. Nyang peugah tanyoe teroris, bék teukeujeuet teuh, teroris droe. Droe lagée teroris, keudong teror-teror gob. Teungku Chik di Tiro jameun, teunoh ho uroe nyoe tukang peugah gobnyan teroris. Berarti awak peugah-peugah teroris uroe nyoe, tuco-tuco teunoh ho uroe nyoe uroe jih lagée. Kan mudah-mudah ju tacok keusimpulan. Hana pernah geuteror beuh. Nyoe ka rab lom. Nyoe ka mulai lom deuh bak media. Karena itanyoe masalah-masalah hana tuntas-tuntas. Watée taneuk peutuntas ka han sép bangkai. Le that lawan ka meunoe ka meudeh, tanyoe tapeugah meunoe, ureueng laén peugah meudeh lom. Nyoe ikeue nyoe, nyoe hana treb lé ka tahun baru lom. Ka masalah ucap Natal lom. Peue peutanyaan ata-ata thot teuma. Ék jeuet ucap Natal peue han, toleransi itu ada, tapi tidak sampai dengan masalah mengakui kehebatan agama lain. Hana agama laén nyang kon agama nyang ka lheueh geubeuna lé Allah. Inna dina indallahil Islam. Meunyo teukeudi na ureueng peugah han jeuet lagée nyan, nyan kreueh that. Dalam Islam hana geupeugah lagée meunan, Islam teuh nyang peugah hana. Nabi Muhammad hana geupeugah, hana geupeugah peuraturan meunan, soe peugah hana peugah. Padum boh kitab na neubeuet, padum boh lumboi kitab na neubaca, padum boh kitab fiqah na tamat neubeuet. Sehingga Nabi neupeugah Nabi hana geupeugah peuraturan. Rasulullah sudah mengaturkan, kafé tinggai lam nanggroe Islam hana geutham. Tapi syarat bék mengganggu Islam, bék ganggu ureueng Islam. Mita péng inoe dalam nanggroe Islam silakan, awaknyan juga na kehidupan. Tetapi mereka diperintahkan membayar pajak untuk nanggroe Islam. Meunyo item bayeue pajak, hana mengganggu Islam, jeuet. Nabi geupeugah peuraturan, kah ka duek lam nanggroe Islam jeuet. Tapi na, tapi, bék ka peuleumah kah na agama droe keuh. Meunyo ka na ibadat ka jak lam ukeuen keudeh bék ingieng lé ureueng sapai ngon meuruwa ju ideh. Tapi keudroe-droe keudeh, bék ka hôi-hôi ureueng. Bék ka jak nonton-nonton bak gob. Bék ka jak puroh-puroh ureueng Islam. Meunyo hana bék ka duek lé inoe. Meunyo bit ka duek kuprang lom geubai Nabi. Mandum seumantéh. Jodoh peuraturan nyoe ili. Mereka berbuat dengan bermacam-macam kegiatan, mereka membela, mengajak manusia membela begini, membela begitu, membuat kanun begini, membuat kanun begitu. Akhirnya terakuilah mereka. Hanjeuet peugöt awaknyan tempat ibadat hanjeuet deuh lam gampông Islam. Makanya di Indonesia na peraturan. Peraturan jameun nyang ka lheueh geupeugöt lé nek-nek jameun. Ka jameun ka ineuk li, ka treb ineuk li aturan nyan. Undang-undangnya ineuk pinah, tapi kalau masih tambah biasa-biasa. Hanjeuet peugöt tempat ibadah nyang memang bak tempat nyan ka lheueh na tempat ibadah laén. Dengan batas radius jarak yang telah ditentukan oleh negara. Nyan na dalam undang-undang. Siapa pun tak boleh. Nyan ka geutoleransi. Sesuai ngon ata jih. Maka lé geutanyoe meunyo hana tabeuet teungku habéh-habéh masalah. Nyang hanjeuet masalah, ka tapeumasalah, nyang nyoe masalah, geutanyoe hana reuncana tapeuglah. Tanyoe uroe nyoe teungku kon kafé beuteupeue uroe nyoe hana jak prang tanyoe ngon budé lé, jak jai that habéh péng. Rusia ka bangkrut. Ukraina uroe nyoe ka raja wé. Israel pakon hana imuprang sabe-sabe, habéh hana budé. Ureuëng Palestina pih geutheun sabe-sabe. Asai tem prang, geutem lawan. Memang nyan ata nyang ka lheueh na dalam Al-Quran. Nyang taneuk peugah kafé uroe nyoe jimita cara mereka berpolitik untuk menghancurkan Islam. Ipeugötlah macam-macam. Ipeugöt pengkhianatan, dicetak ureuëng-ureuëng nyang mau deungon mau mereka. Ipakat dukung meunoe, ipakat dukung mudeh, ipeugöt keujadian nyoe, ipeugöt keujadian jih. Meulimpah jai buet bak geutanyoe ureuëng Islam uroe nyoe, yang itu perbuatan tidak ada faedah sama sekali, baik untuk dunia apalagi untuk akhirat. Tapi ureuëng tanyoe ka geutem. Terus. Cara meutuah, tiga treuk taulang tatanyong, sampai pajan geutanyoe lagée nyoe. Hai nyak meutuah, hai aneuk meutuah, adoe-adoe ulôn tuan nyang na dalam gampông nyoe khususnya. Meunyoe memang mak gata ka geupeugah gata geuyue jak u dayah, geuyue duek u dayah, bék ka meudawa neuh. Sampai dengan kapan pun kita orang tua tak akan pernah bisa membalas jasa ibunda kita. Meunan cit geutanyoe aneuk, han ék tabayeue jasa mak. Beurangkaban tanyoe han ék tabela ma teuh, han ék tabalah jasa. Walaupun geutanyoe uroe nyoe ka jeuet keu ureuëng kaya, ka tabloe moto pribadi keu mak teuh, ka tapeugöt rumoh, ka takirém péng bulanan. Adakah itu balas jasa? Tidak, itu baik budi namanya. Menghargai orang tua. Tapi meunyoe untuk balah jasa, akhé. Uroe jih. Jadi droeneuh nyang ka jeuet-jeuet keu mak, droeneuh nyang ka jeuet keu yah, nyoe bék salah neujok keusimpulan, droeneuh na mak neuh cit. Droeneuh na ayah neuh, nek awak nyoe nyan mak droeneuh. Droeneuh geujok lé Allah Taala bak mak neuh, bak nek awak nyoe. Mandum na tanggong jaweueb. Maka cara tapeutok, cara tatobat, cara tapeuglah mak ngon yah, tapeubuet keubaikan uroe nyoe nyang na manfaat keu gobnyan. Na cucoe gobnyan uroe nyoe tadukong lah beuna bak beuet. Jak sikula jak laju, boh na beubeue. Ilôn nyang bék pakat meudawa na galak gob. Ha, mandum peureulée. Gata nyang jak kuliah, jak kuliah beubeutôi adoe, bék reuloh agama Allah. I gata nyang jak beuet juga, gata ka tajak beuet, bék reuloh agama Allah Taala ngon beuet awak droe keuh. Artinya semuanya punya aturan. Kita semuanya kepingin menjadi manusia yang berakhlakul karimah. Nyang lagée judul nyoe, manusia-manusia yang berakhlak. Nyoe tameuduek-duek tanyoe malam nyoe adalah dalam keadaan ukhuwah, saling bersilaturahmi. Nyang peugöt acara malam nyoe, soe acara nyoe, acara alumni, aneuk abu beundu. Nyoe tanyoe keu ureuëng ék-ék beuet malam rujih. Meulimpah treb ka dayah nyoe. Tucoe-tucoe teuh kana. Tapi tanyoe hana tajak tahu jameun inoe tabeuet. Nyoe buet-buet alumni. Na geuyue tanyoe na, innamal mu'minuna ikhwah. Sesama Islam kita saudara, maka tidak ada permusuhan. Lôn ngon droeneuh kon musoh droeneuh. Lôn kon musoh droeneuh, droeneuh kon musoh ngon lôn. Tanyoe hana musoh dua teuh. Musoh geutanyoe nyang geupeumusoh lé Allah. Dah, Iblih ngon nafsu. Manusia yang bersekutu dengan syaitan, nyan musoh. Dunia yang tidak ada nilai akhirat, nyan musoh teuh. Karena kita masih berperang sekarang. Nyoe tanyoe teungoh tamuprang, ureuëng jak beuet ureuëng muprang taulang lom. Musoh-soh teungku ék dang dayah. Musoh-soh ureuëng ék duek lam dayah beuneupatéh, ha ék. Lôn jameun até lôn jak beuet, meunyo tameutuka-tuka pikeran ngon aneuk miet droeneuh. Na hék-hék cit, na jeurampa-jeurat teuk. Rab-rab gadôh di dayah, meunyo hana ramé ureueng mat gadôh teuk. Roh taplueng kadang-kadang, karena iblis tidak pernah setuju dengan kita menuntut ilmu agama. Karena cit nyan pangkai iblis. Pangkai iblis reuloh manusia ka jak peugah Allah Taala hana. Jareueng ureueng patéh jak, kan hana teungku ureueng murtad tiep uroe kah. Tapi ureueng teubiet i dayah, tiep uroe na, tiep malam na, awak plueng-plueng lam dayah sabe na. Ureueng teubiet lam Islam ka hana meugah tiep uroe, meunan tan, naudzubillah min dzalik. Ureueng jak teuet Quran ka hana tiep uroe, meunan tan bak geutanyoe keujadian model-model nyan. Nyang le ureueng plueng lam dayah, ureueng plueng bak ileumèe. Watèe ka geuplueng bak ileumèe, baru geuteuet Quran. Watèe ka geuplueng bak ileumèe, baru geupeugah Allah Taala tan. Baru geupeugah ka na agama laén. Nyan masalah. Makanya lam kitab lé aulia-aulia neupeugah, iblis cara dipancu manusia, mereka itu iblis ataupun sekutunya, cara dia menghancur anak Adam, yaltabisul iblis ala ibni Adam, awwalu ma yaltabisul iblis ala ibni Adam yasuddu anil ilmi. Cara iblis menghancurkan kita manusia dengan cara dijauhkan kita daripada ilmu agama. Pakon iblis dimeuseuleuah ipeujeuôh tanyoe ngon ilmu agama? Li'annahu a'lam, karena dia sangat tahu, al ilmu nurullah. Ilmu nyoe cahaya Allah. Nyang keujeuet hana teukeujeuet that. Na aneuk miet iji item éh hidayah, mak nyang geubi. Nyak bèk ka beutih, mak kah meuiblih nyan. Hase peungeut kah, peungeut ma keuh. Ka jeuet bak aneuk, ka jeuet bak ma, ka jeuet bak ayah. Ha, bèk ilèe ka éh hidayah manyak geutham dan ipajoh jamok nyang gadôh geundreuk. Nyan tutoe-tutoe pelecehan. Jeuet tapeubungéh droe teuma keu ayah jih. Bèk, beudôh tanyoe ramé-ramé, jak rupah keulayi yah nyoe bèk icok lé Iblih. Nyang ka icok geuh. Hana kutupai teuma lé bak simpang teuh. Uroe nyan ka paih, dudoe ka hana paih lé. Ka jeuet bak ma, ka jeuet bak ayah, di aneuk miet pih ka jak bloe kasoe-kasoe nyan jak u dayah ka karu ngon nèk. Agak peugah lé nèk, aneuk manyak ka jak jok u dayah, tamat-tamat SD ka jak jok u dayah, nyan trok keudéh u dayah kibai magun, kibai seumeurhah. Mubu keulai dong pajoh hana soe paham drek. Nyan bèk neudeungoe, gobnyan ka tuha, ureueng ka jawai. Neucok gobnyan, neupeuék becak, neumè u dayah, ngon sigoe tapeubeuet bèk pungo tang tuha. Tang tuha bangai. Até ka jeuet bak mandum keuluwarga, ka han jeuet bak ureueng jéh. Ka han jeuet bak ureueng jéh. Cukôp jai teungku han jeuet nyoe. Pakon han jeuet, Iblih akan diminta dukungan. Nyang keujeuet dijahati. Nyang keujeuet ureueng seumeubeuet nyoe sabe-sabe dalam fitnah. Sabe saja terfitnah. Pakon terfitnah? Karena kekuatan iblis lebih duluan hadir daripada kekuatan iman. Ifitnah sagoe nyoe, ifitnah sagoe jih. Pokok jih ubé asé keu seumeubeuet. Adakah kita akan selalu kalah dengan syaitan? Tidak. Nabi Adam hana talu ngon Iblih. Maksud nyan Nabi Adam hana talu, pakon Nabi Adam jameun ipeungeut lé Iblih? Hana ipeungeut keu Nabi Adam. Nabi Adam geupajoh boh khuldi kon gara-gara ipeungeut lé Iblih. Peue cit? Gara-gara Nabi Adam geupeucaya keu Iblih, kon gara-gara geupeucaya Iblih nyoe beutôi. Iblih ijak meusumpah di ateueh nama Allah. Ijak kheun lé Iblih, "Wallah, demi Allah, hai Adam, hadza syajaratul khuldi." Ka pajoh. Lhèe goe meusumpah, geubeudôh Siti Hawa, Siti Hawa nyan hanjeuet geudeungoe lagèe nyan. Meunyoe na ureueng peubloe nan Allah, langsong geupeucaya ureueng nyan, begitu kuatnya iman. Padahai Allah Taala ka lheueh geularang, mangkon ka lheueh geutham lé Allah. Iblih ijak meusumpah, Nabi Adam geuteupeue nyan teularang, tapi karena dia itu berani untuk menyebut nama Allah Taala untuk mencapai tujuannya, akhirnya Nabi Adam makan. Ka geupajoh. Hana ipeungeut geuh. Tanyoe nyoe tucoe Nabi Adam, pakon keunong peungeut bak Iblih. Tanyoe nyoe lahé teuseubut jih lam syeuruga idéh. Nyoe jak u donya nyoe nyang meu'en leuhat, jak ngieng putra nyang peureulèe cok puwoe u akhirat. Nyoe tanyoe jak keunoe lam donya nyoe kan jak mita bangkai. Mita péng meucue teupô lah, lagèe ureueng jak bak toko. Toko ka na, bahan ka na. Toko beusoe na, beusoe na, dumpeue na, sumen na, dumpeue na, kalih meukat inan bak toko nyan. Tanyoe ureueng tamong lam toko mita péng. Syeuruga ka lheueh geupeugöt lé Allah, nikmat ka na. Tanyoe inoe lam donya nyoe geumita amai, trok keudéh tatuka, mita koin, mita poin inoe. dubna le tamé pangkai, nyang keudubnan nikmat geubri lé Allah. Utamakan keikhlasan. Tanpa ilmu tak mungkin ikhlas. Lôn ulang lom. Iblih han item beuh. Ragu teutabé-tabé. Iblih han ipeutem, han ipeuyakin keunoe. Nafsu teupeu hana béreh. Na cuma hai dalam. Iblih mai luwa, nafsu na i dalam. Tabé-tabé karu nyoe, tabé-tabé peuke. Nyan miet siat teuh ajoh deh, ka iplueng lé lom. Ka item jak lé ka pulan ka pulen. Nyak, lôn peugah bak droe keuneuk, meunyoe na sayang keu mak, meunyoe mak nyan nyoe mak kah, meunyoe yah nyan nyoe yah kah, meunyoe beutôi ma nyan tukang peulahé kah, kah kon aneuk geuteumé bak jalan, ataupun meunyoe ragu ka teuka won treuk ka tanyong, "Mak, lôn nyoe aneuk droen?" Nyoe, pakon teuh ilôn han kupatéh droen teuh neupeugah. Neuci peugah beutôi, ilôn nyoe aneuk droen deh, ataupun ilôn nyoe aneuk gob neucok neupuwoe rumoh droen. Kah deh aneuk meutuwah kah aneuk lôn. Meunyoe ka geukheun aneuk, hai aneuk meutuwah ka patéh. Pakon? Karena kita tidak akan mampu membalas jasa orang tua, apapun yang kita lakukan. Jameun uroe jih kan, Ibnu Umar, aneuk Saidina Umar, bak saboh watée teungoh geutawaf di sampéng Ka'bah. Di sampéng gobnyan tawaf na ureuëng Yaman sidroe. Aneuk peugah dalam kitab nyoe. Na ureuëng Yaman sidroe, teungoh geutawaf cit, mak geuh bak bahu, geutingkue mak geuh. Kon Uwais Al-Qarni. Meunyoe Uwais Al-Qarni nyan ka jelas. Ada salah satu penduduk Yaman, dia membantu ibundanya untuk tawaf. Ka geujak geutawaf bacut-bacut. Dudoe teungoh jak-jak nyan, ha, nyan hadis puna nih, kejadian nyan neupeugah dalam putra na nih sirah para sahabat, kehidupan para sahabat-sahabat Nabi. Geukheun lé ureuëng Yaman nyoe bak Ibnu Umar, "Wahai Ibnu Umar, menurut droeneuh kalon, adakah aku ini telah berbakti kepada orang tuaku? Lôn dubnoe lôn peubuet, nyoe lôn kok mak lôn dari Yaman. Dari Yaman lôn tikue mak sampai trok keunoe Meukah. Karena mak lôn hawa geuneuk jak ngieng Ka'bah, hawa geuneuk jak tawaf. Gobnyan tidak lagi bisa berjalan. Mata neuh ka seupôt, gaki neuh hana kong lé. Lôn selaku aneuk, aku berani menjadikan diriku ini sebagai markubuha, sebagai kendaraan bagi orang tuaku. Dan aku ini adalah kendaraan yang sangat-sangat setia dengan orang tuaku. Kalau seandainya kendaraan laén diplueng, lôn han kuplueng. Artinya, apapun yang terjadi, gempa, puting beliung yang terjadi, lôn han kukeubah mak. Mak tetap sapat sajan lôn. Akan kujaga, leubeh gét maté lôn daripada meuninggai mak lôn. Kiban meunurot droeneuh? Na geukira lôn aneuk nyang berbakti? Geujaweueb lé Ibnu Umar, "Wallah, la. Nyang lôn teupeue Teungku, demi Allah, droeneuh gohlom berbakti. Apalagi droeneuh membalas jasa." Tahe gurée nyan. Pakon meunan neupeugah, pakon meunan hana geukira lôn nyoe ka lôn balah budi, lôn ka lôn balah jasa mak. Wahai hamba Allah, ketahui olehmu, yang kamu lakukan hari ini, dari negeri Yaman engkau membawa ibundamu di pundakmu, engkau gendong dia sampai dengan ke depan, sampai ke hadapan kota Mekah, dan sekarang engkau berada di Ka'bah. Dan engkau akan mengantarkannya kembali ke negeri asalmu, ke Yaman. Adakah kamu telah berbakti? Wallah, belum. Pakon? Geujaweueb, buet droeneuh uroe nyoe. Nyoe nyang droeneuh peubuet nyoe, neupeuhab bu ma, neuseumanoe ma, neupeutôh bajée ma. Lagée droeneuh jameun geuseumanoe lé gobnyan, meunan lah neupeubuet uroe nyoe. Nyoe nyang droeneuh peubuet belum ada nilai apa-apa. Walau bi zafratin wahidah. Walaupun dengan satu nafas yang beliau tarik di saat hari melahirkanmu. Rupanya teuka tajak beuet mak kan, tateupeue ata nyan. Walaupun gohlom ék tapeubuet, geutanyoe sabab jeuhet akhlak teuh. Sakét paleng sakét, nyan keuh sakét melahirkan. Tapi hana jadeh sakét, dikarenakan dibalut oleh kesenangan. Mandum ureueng inong keuneuk melahirkan, nyan keuh nyang geuwasiet-wasiet duek. Lakée meu'ah bak ureueng nyoe, lakée meu'ah bak ureueng jih. Harapan memang meuninggai. Bak adat 90 persen meuninggai. Pakon? Meutheun nafah. Nafah nyang geutarek nyan adalah nafah keutakutan. Kiban lé tatarek nafah, taran nafah nyang tu'oh droe-droe neumak lah. Droe-droe nuri inong lah nyang muphom. Ureuëng agam adak barangkaban tapeugah han muphom geuh nyan. Tapi bék embong droeneuh. Meunyoe teukeudi hana ureuëng agam, hana neuran siat nyan. Kerja sama tanyoe. Ha, na rahmat bacut-bacut sapo. Nyoe tapeugah keu aneuk miet dan keu droe geutanyoe. Walau bizafratin wahidah, walaupun hanya untuk satu nafas. Zafrah nyan geukheun nafas yang sangat terpaksa pada hari melahirkan. Nyan geukheun zafratin. Sakét that nafah. Watée geutarek nafah, na bayi nyan matrét bak thot. Geupeutheun nafah, nyan keuh nyang geukheun nafas keutakutan, cukup sakét. Kiban taneuk tôb susah mai. Kita tidak pernah melahirkan beliau. Nyan gohlom tapeugah ru darah, na limong macam utang ma, utang aneuk bak ma nyang han abéh glah. Sampai ngon maté teuh, sampai ngon kiamat hana abéh tapeuglah utang nyan. Nyang peutama utang ié susu. Utang aneuk ngon yah, artinya darah yah yang berpindah dalam rahim ibu, itu tak terbayar. Oleh nyan ié mata ma nyang geumeudoa keu geutanyoe aneuk, nyan hana terbayar. Nyang keujeuet beurangkapeue nyang tanyoe miliki uroe nyoe lam donya nyoe kon ata geutanyoe, Teungku. Teupo cit nyan ata mak ata yah teuh. Doa ureuëng nyan ka geuteurimong lé Allah. Barô jih na keujadian bak masa Rasulullah, sidroe ureuëng geujak lapor nyang bahwa na ureuëng ceumeucue i rumoh geuh nyan. Geudeungoe, neudeungoe lé Rasulullah teuntang peuncurian nyan, geuhôi lah pancuri. Geubeudôh sidroe ureuëng tuha nyang jitudoh pancuri geujak meurumpok ngon Nabi. Neutanyong lé Nabi, "Nyoe droen nyang ceumeucue?" "Nyoe, wahai Rasulullah." "Berarti droen ka salah." "Beutôi, ya Rasulullah." "Keupeue neucue?" "Ya Rasulullah, nyang lôn cue nyan kon ata gob." "Teupo cit ata aneuk lôn. Lôn uroe nyoe ka gasien, lôn uroe nyoe hana sapeue na, kareuna lôn biaya udeb jih. Uroe nyoe jih ka kaya, ka na dumpeue, ilôn mubreuh hana i rumoh, meunyoe basa tanyoe. Meusaboh reugam gandom hana, bék ilée tapeugah gandom mangat meugandom masam that. Kujak ka padum-padum goe bak jih kujak lakée, peugah hana. Akhirnya saya mengambil, karena saya yakin saya di sini punya hak. Jih ka abéh pabéh péng lôn, cuman uroe nyoe kucok ata jih bacut ijak lapor, ya Rasulullah. Iyue koh jaroe lôn. Lôn protes, ya Rasulullah. Lôn kheun koh jaroe lôn, neuyue bayeue ata lôn lé mandum. Nyan dari phon lahé jih sampai ngon uroe nyoe, na lôn kira bandum dan ék lôn kira. Neuyue bayeue, ya Rasulullah, lôn kutheun koh jaroe dan kubayeue ata jih. Berarti lôn ka kaya lom." Mirah muka Rasulullah. Akhirnya Rasulullah neuhôi sahabat neupeugah, "Ketahui olehmu kedurhakaan itu besar. Yang paling durhaka adalah durhaka anak yang tak mau memberikan keridhaan orang tuanya." Yang bermasalah dengan kon masalah maksiat. Takutilah di atas penderitaan orang tuamu. Hai GAM, ya bahasa lain. Marah Rasulullah. Hai GAM, peugah bak kah beuh. Meunyoe memang nyoe yah keu kah lagée geupeugah nyoe, nyoe. Nyoe uroe nyoe jangankan rumoh kah, harta kah, peue nyang na kah miliki, nyawöng kah uroe nyoe kon ata kah, ata yah kah. Meunyoe yah kah geulakée nyawöng kah, wajéb jok, meunyoe hana kajok durhaka kah. Hana ngon tabayeue. Ié susu mak nyang na bak geutanyoe, ho nyang tajak bak tamé tanyoe deh. Ié mani yah teuh jeuet keu tuleueng teuh uroe nyoe. Ié susu mak uroe nyoe jeuet keu asoe. Nyoe asoe nyang na bak badan geutanyoe kan gara-gara le tapajoh bu. Ié susu mak teuh jameun, artinya asoe nyang tamé teuh lahé. Tuleueng nyang tamé teuh lahé nyan ié tuleueng yah teuh. Thum-thum nyang na dalam tuleueng tanyoe ata yah teuh. Asoe nyang na bak badan tanyoe, ôk bulée nyang na bak badan tanyoe nyan ié susu mak teuh. Pakon ladôm jeuet keu bulée? Dikarenakan ata nyan juga peureulée, perlindungan geubri lé Allah. Allah Taala badi'u, Allah sangat unik dalam penciptaannya. Maka bék mayang-mayang ngon ma, bék mayang-mayang ngon ayah teuh. Beuseumatéh aneuk meutuwah. Bagaimanapun kehebatan kita, kita tidak akan pernah bisa melewati karamahnya orang tua. Nyoe beutaingat. Han muphom nyoe meuhana taya beuet. Leubeh-leubeh lom ngon gurée teuh. Lé ma tanyoe, yah tanyoe, ék geubantu tanyoe bak geubi bu, geubi makanan, geubi ié, geubi beulanja. Tapi gurée geutanyoe, ék gobnyan geubi iéleumé meusambong agama bak geutanyoe. Meunyoe hana trok iéleumé agama Islam nyang na bak geutanyoe, bacut-bacut akan punah. Wabil jahli mawatul Islam. Berani kita membodohkan diri dalam kejahilan, membiarkan diri dalam kebodohan, maka Islam kita akan menghilang. Nyoe uroe nyoe sepakat aju peudeh geutanyoe. Meunyoe pakat peugét syariat, pakat peuseulamat Islam, maka bék meunyimpang lé tanyoe deungon peurintah jak mita iéleumé agama. Kon lôn yue neubuka Al-Quran neukalon dalam surat At-Taubah, meunyoe teukeudi hana bék neupeudeh. Peurintah Allah geuyue jak beuet. Ureuëng beriman geuyue jak muprang, nyang hana muprang beudôh, hai hamba meutuwah jak mita iéleumé. Watée gata ka malém, rahmat lôn bri keu gata, iéleumé lôn, lôn peupinjam bak gata, neupeugah lé Allah, beudôh gata woe gampông, tulông syara teuh, peubeuet mak, peubeuet yah, peubeuet keuluwarga, peurintah Allah. Nyang keujeuet Nabi neupeugah, nyan peurintah wajéb. Jak mita iéleumé fardhu ain wajéb. Meunyoe teukeudi tanyoe hana tamita, kita telah berdosa dengan perintah Allah. Semoga nyoe duek geutanyoe nyoe siat dalam keadaan siklip-siklap leuen di lembu. Nyan timang that han. Ha, tetapi untuk tamong kesimpulan malam nyoe, lôn pakat, ilôn setuju lôn, lagée reuncana bu bunoe, masalah dewan guru nyoe jeuet tamusyawarah balek, masalah biaya jeuet tamusyawarah ulang. Maséng-maséng geutanyoe nyang na aneuk miet inoe nyoe khusus ilée tapike ilée keu aneuk agam. Walaupun aneuk inong leubeh peunteng untuk iéleumé. Leubeh brat peunteng aneuk inong lom, karena aneuk inong al-imratu, an-nisa al-imratu madrasatul ula lil aulad. Kaum perempuan adalah tempat pendidikan dasar bagi anak yang dilahirkan. Nyoe gata-gata adik-adik lôn nyang inong-inong, nyang gadih-gadih, jak beuet adoe meutuwah ubit-bit. Meunyoe gohlom jeuet droe keudroe teuh, meunyoe tanyoe gohlom tatem akui tanyoe na ma na ayah teuh, meunyoe gohlom tateungoh beubakti keu mak keu yah, bék lé meukawen meutuwah. Pakon, diilanya kah teuh lé aneuk keuh. Geubalah tanyan lé Allah, sakét that. Qu anfusakum wa ahlikum nara, sigohlom tajaga lakoe, sigohlom tajaga aneuk teuh daripada apui neuraka, jaga droe lé. Ha, meunyoe seumahyang mantong nyoe-nyoe kon, seumahyang mantong teulat-teulat, peugah haba mantong meunan-meunan, pakaian geutanyoe gohlom jeulaih, oh, jak beuet lom ilée. Bék ilée kamoe keuluwarga, bahaya singoh. Lôn tugaih kupeugah karena sayang ku, kon kuat tham awak kah meukawen. Meunyoe trép-trép that tabeuet bagi singoh hana lé lakoe, ka geuta ni keudeh, cok lakoe-lakoe keu gob. Nyan lagée model-model lakoe nyang kana leubeh nyoe dua. Ho deungon mé. Meunan cit tanyoe nyang muda-muda, nyang agam-agam, bék meukawen ilée dom dua. Meunyoe gata gohlom teudong seumayang, bék lé ka meunikah. Bék ka paksa ureuëng untuk kaya peunikah kah. Pakon droe keuh gohlom glah bak neuraka, kiban cara keuneuk jaga gob bak neuraka. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Sebelum kamu membebaskan orang lain, bebaskan dirimu dulu daripada api neraka. As-salatu tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Meunyoe seumahyang gohlom teudong, tanyoe droe mantong dalam keujahatan. Maka jangan biarkan iblis menguasai kehidupan kita. Karena iblis uroe kiamat teungoh ipeuglah droe. "Inni bari'um minka," ipeugah lé iblis. "Wa inni akhafu li rabbil alamin." Hai manusia, bék kajak poroh lôn uroe nyoe. Lôn hana urusan ngon kah. Takheun lé geutanyoe kiban kapeugah hana urusan kah ngon lôn. Kan gara-gara kah peungeut lôn, pajan na kujak rumoh ma ku kumé sakah. Meunan ikheun lé Iblih teungoh lam nuraka nan teupeu. Ibeudôh Iblih, itumpang keu ié, uroe nyoe awak kah ka peudaleh lôn. Kiban kon kah peudaleh, kah jak goda lôn. Kayue peubuet nyoe, kayue peubuet jéh, uroe nyoe lôn ka rhot lam nuraka. Meunyoe hana kupatéh kah, ka na rhot lam nuraka. Peue jaweueb lé Iblih, "Inni akhafu li rabbil alamin." Lôn hana urusan ngon kah. Lôn yö keu Allah, lôn han kutem kapeusalah. Pajan na pernah lôn kupaksa kah? Inni bari'um minka. Aku lepas daripada bertanggung jawab. Lôn droe ku han kutanggung jaweueb. Man kon hana katanggung jaweueb, ka lheueh kagoda kamoe macam mana? Ha, lôn hana kupaksa kah, kusah sagai. Kusah BO sagai. Dah na brat-brat that kusah, kon lôn pih sah peurumoh keuh. Ka kasah hai kah? Kah hana kupaksa? Kah hana kubayeue lôn kah? Kah hana kusogok kah? Lôn yö ku keu Allah bék kapeudaleh lôn. Iblih hai tanggong jaweueb cara meutuah. Tidak ada yang bertanggung jawab ngon masalah tanyoe. Meunyoe lam masa usia aneuk 1 thon sampai 14 thon hana tabi ileumèe fardhu ain, umu 15 thon aneuk miet langsung jih na keuhidupan droe meunan geujok lé Allah. Aneuk miet na keusimpulan udép, di ateueh umu 15 thon. Geuyue peurunoe aneuk dari 1 sampai 14. Meunyoe han tatem peurunoe dari 1 sampai 14, sibok ma ngon yah mita péng, meurumpok péng miliaran geubi lé Allah. Beuneuteupeu beuh, reuloh aneuk na singoh bak umu 18 thon, karena jih hana dukungan sapeue saja nih. Na péng na 7 miliar nih, jak peuubat jih neumé rumoh sakét beugöt lom lagèe thot. Jih han göt, péng habéh, bina rugoe. Nyoe geutanyoe nyang ka rugoe, bèk lé rugoe bak aneuk geutanyoe. Seumoga beugeubri keukuatan lé Allah, beumudah urusan geutanyoe, donya dan akhirat. Wallahu